Ndi nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndi ine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wadzudzula zipani za mgwirizano wa Tonse kamba kufuna kupondereza Malawi pa nkhani ya ngongole. Malawi Law Society yachenjeza pa malingaliro ofuna kuyimitsa ntchito anthu mboma popanda malipiro. Ndipo munkhani zina, oyendetsa galimoto zikuluzikulu aopseza kuti ayambanso kunyanyala ntchito. Tili ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wadzudzula anthu ena otsatira zipani zimene zili pansi pa mgwirizano wa Tonse kamba kufuna kugwiritsa ntchito bungwe la National Economic Empowerment Fund popereka ngongole kwa otsatira zipanizi. Achakwera ati izi sizoyenera kamba kakuti ndi khumbo la boma lawo kuonetsetsa kuti ngongolezi zikupindulira aliyense posatengera chipani. Matthews Kasanda ali ndi zambiri. Achakwera anena izi Lolemba mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wotsegulira mkumano wa amayi ochita malonda, Business Women Summit pa Chingerezi, womwe umayendetsedwa ndi bungwe la National Association of Business Women, NABW, ndi Feminist Microeconomics Alliance. Iwo anati monga njira imodzi yolimbikitsira amayi mdziko muno kuti azichita malonda ndi kuonetsetsa kuti bungwe la NEEF ndikupereka ngongole kwa amayiwa. Koma iwo anati ndi okhudzidwa pozindikira kuti muli anthu ena muzipani zomwe zili pansi pa mgwirizano wa Tonse omwe afuna kugwiritsa ntchito bungwe la NEEF popereka ngongole mofuna kuthokoza ena omwe akutsatira zipanizi. In short, those of you who are politicians must keep your fingers away from running this program because NEEF is not a toy for you to play with. Iwo anati akhala akulandiranso madandaulo kuchokera kwa amayi ndi achinyamata mdziko muno pakulephera kwawo kutenga ngongole ku bungweli. Apa iwo auza unduna wa zachuma kuti ugwire ntchito limodzi ndi mabanki popeza njira yothetsera mavuto otere. Ndipo mkuyankhula kwawo, mtsogoleri wakale wa dziko la Liberia a Ellen Johnson Sirleaf anati pali kufunikira kukhazikitsa malamulo omwe angathandizire kuti amayi nawonso azitengapo gawo pa zinthu zosiyanasiyana. Ndipo naye mkulu wa bungwe la NABW a Barbara Banda anati mdziko muno amayi akukumana ndi mavuto osiyanasiyana kuti apeze chuma choyendetsera mabizinesi yawo. Apa iwo anati pali kufunikira kopeza njira zothetsera mavuto monga awa. Nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Patricia Kaliati anati undunawo uli ndi njira zosiyanasiyana zomwe zidakhazikitsidwa ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti amayi mdziko muno akupita chitsogolo. Bungwe la Malawi Law Society lachenjeza mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera pa ganizo lofuna kuyimitsa anthu ena ntchito mboma osawapatsa malipiro kamba kuwaganizira kuti adasakaza nawo ndalama za COVID-19. Mtsogoleri wa Malawi Law Society a Patrick Mpaka wati mchaka cha 2016 bwalo la milandu linagamula kuti kuyimitsa munthu pa ntchito osampatsa malipiro ndi kutsutsana ndi malamulo a dziko lino. Blessings Mpinganjira wadza ndi ripoti ili. Polankhula ku mtundu wa Malawi la Mulungu pomwe amapereka tsatanetsatane wa lipoti lokhudza kubedwa kwa ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zomwe cholinga chake chinali kuthandiza polimbana ndi matenda a COVID-19, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera analamula mlembi wamkulu wa boma Azangazanga Chikhosi kuti anthu omwe apezeke olakwa pa nkhaniyi ayimitsidwe ntchito opanda malipiro. Koma mkulu wa Malawi Law Society a Patrick Mpaka ati malamulo akutsutsana ndi zomwe Achakwera anena. Mbali imene a President anayankhula kuti anthu ayimitsidwe ntchito ndipo asamalandire ndalama yawo, pamenepo anapyoza tikayerekeza ndi malamulo, chifukwa malamulo alipo. Ndiponso nkhani imeneyi inalowapo kale m'makhotimu mu chaka cha 2016. Pali judgment imene inanena kuti ayi. Simungamuchite munthu suspend kapena interdict without pay, ayi. Poyankhapo pa izi, nduna yofalitsa nkhani a Gospel Kazako ati atsatira malangizo a malamulo omwe apatsidwe pa nkhaniyi. Mwezi wa Febuluwale chaka chino, mlangizi wamkulu wa boma pa malamulo a Chikosa Silungwe anauza nthambi ya Human Resource Management and Development kuti libwezeretse anthu ena ogwira ntchito mboma pa mndandanda wa malipiro omwe anayimitsidwa ntchito koma osalandira malipiro. Oyimira mlandu mtsogoleri wa mpingo wa Enlightened Christian Gathering a Shepherd Bushiri awapona kita wapempha bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe kuti lipereke mlandu wa a Bushiri kwa mkulu wa mabwalo a milandu a Andrew Nyirenda ndi cholinga chakuti autule kwa bwalo loona za malamulo akulu a dziko lino. Akita ati ndikofunika kwambiri kutero kuti bwaloli likaunike bwino ngati pangano la mayiko a mbungwe la mgwirizano wa mayiko akuno kumwera kwa Africa la SADC pa nkhani za milandu lingagwirebe ntchito pa nkhaniyi, kamba kakuti silinakhazikitsidwe kwenikweni mdziko muno. Taunga Sabola ayi ndi zonse. Akita anauza bwalo la milandu Lolemba kummawa kunena kuti mkulu woyimira boma pa milandu ku Gauteng mdziko la South Africa, Sibongile Nyathi, adagwiritsa ntchito SADC Extradition Protocol ngati chida chachikulu chofunira kuti abushiri ndi akazi awo abwerere mdziko la South Africa. Iwo anati nkofunika kwambiri kuti mlanduwu uyambike wapita ku Constitutional Court kuti bwaloli likaoneke bwino ngati kuli koyenera kuti SADC Extradition Treaty igwiritsidwe ntchito mlanduwu. Pa mgwirizano omwe mayiko aku SADC ali nawo, likunena kuti mgwirizano umenewo ukhoza kugwira ntchito m'mayikomo dzikolo akalikhazikitsa ngati lamulo lawo. Ndi ku Malawi kunoko nyumba yathu ya malamulo sinakhazikitse SADC Treaty kukhala ngati malamulo aku Malawi, ndiye sangagwiritse ntchito SADC Treaty kuti apange extradite ma clients athu. Koma mkulu woyimira boma pa milandu kuno ku Malawi a Stephen Kayuni anati ngakhale kuti SADC Extradition Protocol sinayikidwe m'malamulo a dziko lino, pali malamulo ena amene adagwiritsidwe ntchito pozenga mlanduwu. Ndipo woweruza Chief Resident Magistrate Patrick Chirwa ayamba kaye ayimitsa mlanduwu kufikira Lachisanu sabata ino, pamene adzagamule ngati kuli koyenera kuti mlanduwu upite kaye ku Constitutional Court kapena ayi. Bungwe la Center for Human Rights Education, Advice and Assistance lati ndilodabwa kuti apolisi akuchileka mu mboma la Blantyre anapereka belo kwa munthu omuganizira kuti anapalamula mlandu ogwirira mwana asanapite naye ku bwalo la milandu. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Apolisi kuchileka anapereka belo kwa oganiziridwayu Loweruka patadutsa masiku 3 atamugwira. Koma owona za malamulo ku bungwe la CREA a Ruth Kaima ati ndizosemphana ndi malamulo kutulutsa munthu oganiziridwa mlanduwu pa belo asanapite ku bwalo la milandu. Akaima ati belo imakhala ndi ndondomeko zake zomwe zimatsatidwa ngati nkoyenera kutero kapena ayi. Akaima ati pali zokayikitsa pa nkhaniyi kamba kuti oganiziridwayu anatulutsidwa Loweruka. Okhumudwa komanso okwiya ndi mchitidwe umene achita apolisi akuchileka. Monga mukuziona kuti nkhani za kugwirira ana amene sanakwane zaka 16 panopa zili paliponse, ende anthu akufunisisa zokuti anthu amene akupanga zimenezi kapena akuganizidwa kupanga zimenezizi ndithu asiyidwe kuti lamulo ligwire ntchito yake. Ndiye tikamaona apolisi amene akuyenera kukhala patsogolo kuonesesa zoti anthu amene wawa kapena nkhalidwe amene tithane nawo ndi amenenso akuyambirira kumapanga ndondomeko zina zimene zili zokayikitsa ndicholinga choti anthu amene wawa lamulo lisagwire ntchito pa iwowa, ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri. Koma ofalitsa nkhani za polisi ya Chileka a Peter Mchiza ati anatulutsa oganiziridwayu ataona kuti maola 48 anali atakwana chimusungireni mchitolokosi chawo komanso opanda statement ya udandaula. Iwo ati Loweruka oganiziridwayu anadwala ali m'manja mwawo, zomwe zinawapangitsa kuti amuganizire belo, koma anamuwuza kuti azaonekere Lolemba. Ripoti inabwera kuno Lachitatu wiki yatha imene inafotokoza kuti mkulu yakuganizidwa kuti wagwirira mwana wa zaka pafupifupi 13. Ndiye apolisi tsiku lomwelo tinayesesa kumupeza mkulu uja ndikumugwira, komano kuyambira tsiku limene Lachitatu kuzafika mpaka na Friday, ndikuno 3 days imeneyo, anatino ozadandaulacha sakubwera, sakufuna kuti azapereke statement. Kuno timanena kuti munthu akazadandaula timamulemba statement, koma panapeza kuti no statement sikubwera, tinangopita kukagwira munthu chifukwa tino tangozwa kuti kuno kuli munthu amene akuganizira kuti wagwirira, takamtenga, koma anthu oti tazalembedwe statement sakubwera kufika Lachisanu, Friday limenelo. So zimenezo zinapangisa kuti no nthawi ikhale kuti no yapitira kale. So potengeranso kuti nthawi ya weekend yakwananso, zinali zotivuta kuti no tingathe kupita naye ku khoti, komanso munthu tikuyenera kungonsungabe. Komano mu nthawi yomweyo popeza kuti munthu uchaso wadwala, yeti masasa amulandu sakukwaniranso, ndichifukwa tinanena kuti ayi, apa tikhoza kumpasa mpata, kumpasa belo, apite ku nyumba, then Monday abwere. Pofika Lolemba, apolisi anamutengera munthuyu ku bwalo la milandu la Chisenjere First Grade Magistrate komwe wapatsidwa belo. John Chirwa akumuganizira kuti anagwirira mwana wa zaka 13 mu January 2021. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu mdziko muno aopseza kuti ayamba kunyanyala ntchito ngati boma silichitapo kanthu pa madandaulo awo pomafika kumapeto a sabata ino. Oyendetsa galimoto zikuluzikuluwa akhala akupempha boma kuti lichitepo kanthu pa madandaulo okhudza malipiro, ziphaso zotulukira ndi kulowera mdziko muno komanso ziphaso zoyendetsera galimoto. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Wapampando wa gulu la anthu amene amayendetsa magalimoto amathalaki mdziko muno, a Meja Mkandawire, anena kuti boma linawalonjeza kuti apereka mayankho pa zodandaula zawo pakutha pa mwezi wa Marichi, koma izi sizinachitike. Ndipo iwo anati zinthu zimene zikuchitikazi ndi zosakhala bwino, choncho ngati boma silichitapo kanthu, iwo ayamba kunyanyala ntchito. Kwa pano papanda kuti pali zinthu zimene iwo afunanso alembe kuti mwina athe kumvetsetsana ndi a justice, koma kwa ifeyo tutaona kuti akutichedwetsera chifukwa ndi nthawi ndi nthawi manduna amatha kusintha. Ndipo mlembi wa bungweli, a Francis Mkandawire, anati iwo ndiokonzeka kumema anzawo kuti ayambe kunyanyala ntchito. Iwo ananena kuti pakuyenera kupezeka njira imodzi yokhazikika yothana ndi mavuto amene iwo amakumana nawo. Ife ma drivers tikukumana ndi mavuto monga ziphaso zoyendera pansewu, ma driving license amene angopangira ku Lilongwe kokha, pamene ma areas ena sakupangira, of which is cost, chikupanga kuti ma drivers ononga ndalama zambiri kuti achoke madera omwe alimo kuzafika ku Lilongwe. Komanso nkhani ya mapasipoti, tidakhala tikudandaula kuti passport njokwera mtengo malingana ndi malipiro amene tikulandira, sizikugwirizana. Komanso tikugwiritsa ntchito passport kumatha msanga chifukwa timayenda pafupipafupi. Ndipo mneneri ku unduna owona za mayendedwe, a Andrew Mthiko, anena kuti nkhani yokhuza madalaivala amenewa ili m'manja mwa traffic department. Ndipo titayimba foni kwa mneneri ku nthambi yoona za traffic, a Angelina Makwecha, samayankha foni yawo kuti athirepo ndemanga. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times, ndipo tikhala tikupitiriza kupatsirani nkhani ziposachedwapa, musatalikire. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi wopanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Takulandirani mmene tikupitiriza kupatsirani nkhanizi pano pa wailesi yakanema ya Times, TTV. Khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yachenjeza makampani, mabungwe ndi anthu kuti asamayambe ntchito zomangamanga popanda kuvomereza kwa khonsoloyi. Khonsoloyi yati posachedwapa iyamba kugumula nyumba zimene anazimanga popanda kutsata ndondomeko za khonsoloyi. Samkalimira ali ndi zambiri. Yemwe akugwirizira kukhala mkulu wa khonsolo ya Mzuzu, a Alexander Chilambo, anayankhula izi pomwe bungwe la Find of Fit limatsegulira ofesi yawo yatsopano mu mzinda wa Mzuzu. Achilambo anena kuti makampani, mabungwe komanso anthu atengere phunziro ku bungwe la Find of Fit pomwe linatsatira ndondomeko zonse zoyenera asanayambe ntchito zomanga ofesi yawo. Achilambo anena kuti ofesi ya Find of Fit ithandiza kukongoletsa mzinda wa Mzuzu, ndipo anapempha makampani komanso mabungwe ena kunena kuti abwere mu mzindawu kudzayamba ntchito zawo za malonda. Amene ali okonzeka kuti ayambe kumanga ndi olandiridwa kuti abwere kuti azapeze uphungu kuti amange mwadongosolo, ndi cholinga chakuti city yathu ipite pasogolo, andinso anthunso azitha kuona kuti ma services amene city imeneka kupangira akuyenda bwino kutengera mwa amene angamange mwadongosolo. Wapampando wa bungwe la Find of Fit, a Fanuel Kaputa, anati bungweli, lomwe silaboma, lakwanitsa kumanga ofesi ya mtengo wapatali kamba kunena kuti limakhala ndi chidwi chowunikira bwino mmene ndalama za bungweli zikuyendera, makamaka pomasemphanitsa ndalamazi ndi kugulira zinthu zina angakhale nthenda ya COVID-19 inavuta. Ifeyo ngati board of trustee ya Find Your Fit, maso athu ndionena kuti ndalama iliyonse imene tikulandira isagwiritsidwe ntchito mosakhala bwino iye, ndiye timayilondola kuti igwire ntchito yoyenera. Nchifukwa takwanisa kusunga ndalama over 150 million kumanga structure imene. Bungwe la Find of Fit lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 146 miliyoni kwacha pomanga ofesi, kuchokera pa ndalama zokwana 150 miliyoni kwacha zimene adakonza kunena kuti agwirire ntchitoyi. Makhansala amboma la Chiradzulu awapempha kuti azithandizira poteteza ufulu wa achinyamata olumala. Mkulu wa bungwe la Forum for the Development of Youths with Disabilities, a Rex Kalima, wanena izi pa maphunziro amene bungweli linakonzera makhansala mbomali powaphunzitsa zokhudza ufulu wa anthu otere. Akalima akufotokoza. Chiyambi cha program cha project imene ndikunena kuti ifeyo timagwira ntchito ndi anyamata olumala, ndiye timagwiranso ntchito ndi mabungwe ena amene akugwira kale ntchito kuno kuChiradzulu, ndiye timalandirako malipoti kuti kunali zinthu zosiyanasiyana zimene anyamata olumala akukhala ngati kuti akusalidwa, akusiyidwa kumbali. Ndiye ife tinaona kuti tidabwera tigwire nawo ntchito, tione kuti tithandizana bwanji. Ife masomphenya athu tifuna tikamuona wachinyamata olumala amene akutenga kugawo pa zinthu zosiyanasiyana kwambiri kuchokera mu community mwawo. Nthawi zambiri zitukuko zikamabwera, munthu olumala ngati akusiyidwa kumbali, akukhala ngati kuti wayiwalidwa. Ndife tifuna kuti tiphunzitsane, akazindikire kuti malamulo akunena kuti chani. Alex Kalima, mkulu wa bungwe loona za achinyamata amene ali ndi ulumali osiyanasiyana. Ndipo wapampando wa khonsolo ya boma Achiradzulu, a Bruno Mwase, wathokoza bungweli kamba kamaphunzirowa ponena kuti awatsegula m'maso pa nkhani zokhudza ufulu wa anthu olumala. Nawo mkumano wa lero zitithandiza kwambiri chifukwa ni mkumano omwe ukuchitika ndi makhansalas amene ali amatenga nawo mbali yayikulu kuti madera atukuke, komanso itithandiza kwambiri kutibwereserano uthenga eno, information yofunikira, chifukwa makhansalas amakhala nawo ku mikumano yomwe imachitika ku ma ADC, area development committees, kumene kuja kumachitika zitukuko zonse. Chifukwa cha uthenga omwe aphunzire kuno kapena maphunziro omwe aphunzire kuno, akathana okhala ndi ukadaulo okamtenga mnyamata wa ulumali kukakhala nawo pamalo pomwe pakuchitika za chitukuko, ndi cholinga chokuti chitukuko chobweracho mwana amene uja, khawa nyamata amene uja, chizamfikire komanso chizakhale chokhazikika mpaka kalekale. Bungwe la COMESA Competition Commission lapempha mayiko amene ali mamembala ake kuti aonetsetse kuti akutsatira malamulo onse oyendetsera malonda mchigawo cha COMESAchi. Bungweli lanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene limasayinirana mgwirizano ndi bungwe la Competition Commission of the Democratic Republic of Congo. Wezi Gausi wadza ndi ripoti ili. Wamkulu wa bungwe la COMESA, Willard Mwemba, wati mgwirizanowu uthandiza kwambiri poteteza malamulo pa nkhani za malonda. Iwo ati malamulo amalonda ndi ofunikira kwambiri, choncho pakufunika kugwirana manja ngati zoterezi zingatheke. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna za malonda, Clement Kumbambe, wati iwo ndi okondwa kuti mgwirizano unachitikira mdziko muno, chifukwa dziko la Malawi linali loyambirira kusayinira mgwirizano oterewu mu chaka cha 2015. Iwo ati ndipofunika kuti mabungwewa athane ndi zonse zimene zimabweretsa ntchito za malonda m'mbuyo. Ndipo oyimira bungwe la COMCO, a Tradon Kalala Zembela, wati anali okondwa posayinira mgwirizanowu. Bungwe la COMESA linasayinira kale mgwirizano ndi mayiko ena 8 pa nkhani ya malonda. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wadzudzula zipani za mgwirizano wa Tonse kamba kofuna kupondereza Malawi pa nkhani yotenga ngongole. Malawi Law Society yachenjeza pa malingaliro ofuna kuyimitsa anthu ogwira ntchito m'boma popanda malipiro. Ndipo munkhani zina, oyendetsa galimoto zikuluzikulu aopseza kuti ayambiranso kunyanyala ntchito. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360Malawi. Munali ndine Ronald Mpaso, ndipo ndikukufunirani madzulo opambana. Madzulo abwino, muli ndine Gary Samati, ndipo tsopano tikupasirani mmene nyengo itakhalira usiku uno komanso mawa. Kuzizira komanso kukhala kwa mitambo, ndipo mvula yowaza igwa m'madera ena usiku uno komanso mawa. Masana kudzafunda ndipo kudzakhala kwa mitambo. Chenjezo: mphepo yamwera ikuyembekezeka kupitilira kuomba pa nyanja ya Malawi pa mulingo wa 40 km per hour. Tsopano tikupasirani mmene kutenthere komanso mmene kutazizirire madera osiyanasiyana mdziko muno. Kwa Ngabu kutentha ndi madigiri apakati pa 19 ndi 30, ku Blantyre pakati pa 14 ndi 20, ku Lilongwe pakati pa 13 ndi 23, ku Mangochi pakati pa 19 ndi 27, ndipo ku Mzuzu pakati pa 13 ndi 20. Mphepo idzomba mwamphamvu kuchokera kumwera chakumvuma. Mkucha kudzakhala kwa mitambo. Pomaliza tikupasirani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 20 April 2021. Ku Mzuzu dzuwa likuyembekezeka kutuluka 10 minutes to 6 ndikulowa 22 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa likuyembekezeka kutuluka 7 minutes to 6 ndikulowa 23 minutes to 6. Ndipo ku Blantyre dzuwa likuyembekezeka kutuluka 12 minutes to 6 ndikulowa half past 5. Za nyengo ndi zomwezi, ndine Gary Samati, madzulo abwino.